Hey guys, kumrígsudung appíng, ngo Tanvi Patir bí. Ngo Boxer Doley bí. Odokké silo Sunday, ngolu Jonai sé dung. Jonai sé okko solidung appíngé, kintu bopé YouTube meetup party dung. Séko sé geji, sé Boxer bí, odokké Baboi bí. Hi. Odokké Baba bí, odokké sé Obo bí, odokké appíng gíyebo na. Méyum ngolu Malobong gípídung ai. Odokké méyum ngolu okol dungkané. Yaya, Yaya bulu kumsé Yaya bulu ngoluk Baboi Yowoi era dungka. Odokké Nepali bosti so dung ai. Odokké sokkéngké supak gíyebo na, méyum sin ngolu gíka, Tanvi gítoma. Émpila silopak baru program dé duna ai. Méyum meeting ok dungai. Odokké pala gípé émna lendung na. Yaya, bye bye. Bye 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 bye. AP Khirut. Odokké ngo rimapé video ngam bidak aidak aimang. Odokké kangkinsunam ager solitíl dung, sé gumrak party gísapé émna dung sopé. Ayap solang dé. Ayap solang. Light and sound. Tekamna takamém kumpatu. Ralakpé yapako. Séna ngoluké kangkanoné Boxer, Tanvi, odokké Bhabesh kai. Kumpasudung appíng Mising régam. Odokké ngom do aké kangkiné dubopé, ngo Tanvi babu dé, odokké ngok ké sin ekta channel ko dung, Bhabesh Patir Podcast émna. Odo channel lo ngo asolote motivational kisuman video ngam bidok. Odokké ngoluk ukum Dhakuakhana, odokké supak Tanvi bela Boxer bí ajjoko kangkinsupoyépé. Odokké ajjoko kangkinsudak pisote bojer rungko silo tani actually aya dung dé, dialogue ko tali dung, so dialogue ko sin bulu lubiyépé baru appíng. Kumrígsudung appíng Mising régam, ngo Tanvi Patir bí, ngo Boxer Doley bí. Odokké supak ngolu dialogue lubiyé. Ei Kampotia, Ingraji pé I love you, Mising ludak, aipé médak nom. Tatpodan Kampotia dé itam monam sé. Tatpoda, émpigel alíné na penne tingapé bonakna. Émpila ko maura, lokko koda, bempo sagoli alídokké mokka maura. Sittuko piliyampé tatpona alí sém dokapé penne tingam na lulangkan. Lokoda ayapé erulan tapoké tattoku. Sangkok dém sangkíyém nasoni dé nangkídak. Opayém taniyém porogosin takídak. Émar, supak ngomin nitom dém mongopdon. Opayém porogosin takídak émnam dém, apiyang ludung, computer, kusere don bogoliyampé, kukul lumapé computer ampé ager gerbomlang émna. Kampoti bí ludang mobilang ko pap lagi ai, 5G speed ampé paksa omnang né. Oi Kampotia, sé Boxer Doley na mu ampé ngoyo, ya datok din dos juta dor bi kannai. Area so ila mana tani ngoluk tato bugai. Area, maura area so na ngau api kanana ngo tato da apa mana. Adam papilu suma. Tato da giyem gosula, MAC di kan orang da supak ma. Tupika. Nana koi da ulama, bune ke MAC kanguran nam tau maman. Oi, Kampotia, porong apa puang? Sé Doley ko bu MA kenung magiang. Jibon so kona hambi berda kangkumang no kangku MA kanam nalulangkan. Pujari dé jadu kora tur data bam bom goda. Pujari dé jadu kora tur data bam bom goda. Yakadan ke marbulu MSO mogoda. Maura, nogoi, nogoi dialogue ko kilura. Ngolu lama pia mai, sé Kampoti malu sunam dé, bor lakang suje sunam dé maura, lubi duku. Lauk leto sankang, kapak leto sankang. Kampoti malu yo sekolang ke sedan kikang. Session sopain, apa na irkiri do sémpé, aidopé, kapodopé, patiboyépé émna, mapak lagela, ngolu kangkinsunam ager sém, so golong madu bongsa. Mising régam, hello. First channel lo aminé Punsana Appun, odokké second channel dé Dipen Kaman Official, odokké. Na bíroma sinang ol dunga pui. So silo finally ríksutopo. Odokké ngosin dekko sinang ol dungai. Odokké ngo list dém sin kal dungai. Tanvi bulu gene gimane. List dém kabegel masin ekdom mapukang odokké. পুৰা ভাল লাগিছে মানে silo gumríksugékula moi. Punsan Appun channel dém ngo baru description bo link ém biyé, nolu appíngé gala ai subscribe dém, subscriber bojék dubo baru 30. Bojék dung kintu views ajjoko komila. Views ajjoko komil dung. So, appíngé gal kabilak. Ei. Thank you. So, bro, asin agom appíngé kindagai Ononto Taye, asol amin dé kapé idun? Noka baru ngo supak gípíng dung. Odokké, sékong lubotang, girlfriend ém lubotang né boyfriend ém? Ajoném gíbotang. Ajoném gíbotang. Odokké sé Tanvip kalil lugai mana. Sé asin agom. Sé ko du. Deko bolerung ko ayo ka kalil lunga bai. Silo kapa du. আৰু 50% success হৈ গৈছে supak lopé. আৰু ani bojerungko সহযোগ du. আৰু জোনাই ৰাঙামে বহুত help কৰিছে। Odokké supak ngolu apin dopé émna lendung, ei mana, ready? Odokké sé Gohpur mímbíré. Aidung ai. Aidung, nolukké aidung. Aidung. Apin aiyop to photo dé. Odokké sé Miri oma. Kaila dung, oying orla dung. Aidung ai. Aidung babai nolu. Aila dung ba. Aiyop photo ei odokké. Kama sura, silo. Aipé mabona mane nolum si ríksula aru dekho YouTuber sob ríksula mane aipé mabona kona. Bíkké Miri oma émna, oma channel ko dung, appíngé segla kabila. Prai supak gíkupé émna mane Tanvi bola boxer bí ajjoko bagor gam dosil. Appíngé raijé ayarung jetia bagor gam do, odokké sé kindagai bora, sé ko bí, DK Roaster bísin bolokké gídung, okokki gídung né? Ngo train kokki gídung kaman tani aja. Bím to odokké kabek tulai do, bo, supak sé ngolu yengné. Aidu. Okay, tapi dah, okay. Amil gíla kama sudah. Damdang ni. Ayar ai. Ayang kamun suldulang amupé nolu video do baru ngolu ayang kamun sunamém kabek tulai dung. Odokké maje moi game sulasin lorise milil duyopé na. Game su mula ayang bari do omdak. So, yengné hisab pé dém luyir video bonai. Game su tulai dupénam. Odokké nolu omé dolek sonam kaigai to, kam soporakan. Somanam. To, kangkaro dagai, raije pura support korise. Odokké bíbai ako yampo de. Bíbai yampo Delhi gíkupéna, Delhi gíkoi. Odokké ayo bilangku, odokké sim ako time bilama baru. Bai kusina joko. Bíkké bai channel kono oma. Oma mana official émna ro. Description mo link support bilang.